scripture reading phaya kwiTestamente endala Deuteronomy chapter 34 English itu apa aja? reading from verses 1 to 8. Deuteronomy chapter 34 re bale fale go verse 1 to fitlhela go verse 8 yona masifumane setlhogo sa taba bala ka leleme la Setswana e re loso lwa ga Moshe a tswa mo dipaleng tsa Moabi